Hujan turun deras siang itu. Di kota kecil yang sunyi, suara hujan terdengar seperti lagu lama, menenangkan, tapi juga mengingatkan. Rega berdiri di bawah atap seng toko kelontong tua, memeluk kameranya agar tak basah. Ia baru saja memotret halaman belakang sekolah dasar di seberang jalan. Proyek dokumentasi tentang sekolah-sekolah yang tersisa, begitu namanya. Tapi dalam diam, ia tahu, yang sebenarnya ia cari bukan hanya gambar. Ada sesuatu yang lebih dalam dari sekadar tugas. Ada masa lalu yang belum selesai. Udara terasa lembab. Aroma tanah basah bercampur dengan wangi daun yang baru disiram hujan. Dan di antara tirai air itu, seseorang berjalan pelan, menembus kabut hujan yang tipis. Perempuan itu, Raina. Langkahnya masih sama. Hati-hati, sedikit terburu tapi selalu tampak tenang. Rega mengenali caranya memeluk payung, mengenali kebiasaan kecilnya menatap ujung sepatu saat melangkah. 5 tahun, tapi semuanya masih sama. Raina kini mengenakan seragam guru. Rambutnya diikat sederhana. Ia berjalan mendekat, lalu berhenti di depan toko tempat Rega berteduh. Hujan turun sedikit lebih pelan, seperti sengaja memberi ruang pada dua orang yang pernah saling mencintai tapi tak lagi tahu harus bicara apa. Rega menatap ke jalan, pura-pura sibuk mengecek kameranya. Tapi dari ujung matanya, ia tahu Raina sedang tersenyum. Senyum yang dulu bisa membuatnya lupa waktu. Dan dalam keheningan yang canggung itu, sesuatu berubah. Raina membuka payungnya sedikit, mencondongkan tubuh, lalu menyodorkannya pelan. "Kalau mau pulang, saya antar sampai depan sekolah," katanya. Suaranya lembut, tapi cukup untuk menusuk semua lapisan hati yang sudah ia bangun selama bertahun-tahun. Rega tidak menjawab. Tapi langkah mereka akhirnya seirama, menembus hujan yang belum juga reda. Kota itu kecil, tapi kenangan mereka besar. Dulu, di tempat yang sama, mereka pernah berjanji akan kembali bersama setelah Rega menyelesaikan pekerjaannya di luar negeri. Namun waktu punya caranya sendiri memisahkan. Pesan tak terkirim, panggilan tak dijawab, dan jarak yang perlahan menutup semua hal yang dulu terasa mungkin. Raina akhirnya memilih bertahan. Di kota ini, di sekolah ini, di hidup yang sederhana tapi pasti. Sementara Rega sibuk mengejar mimpi, membangun nama di balik lensa, dan pura-pura tidak menyesal. Dan sekarang, di tengah hujan, semua yang mereka kubur mulai kembali pelan-pelan. Bukan lewat kata-kata, tapi lewat diam yang terlalu akrab. Mereka berhenti di depan gerbang sekolah. Anak-anak berlarian sambil tertawa, sementara hujan menetes dari daun jambu di halaman. Raina memandangi mereka, tersenyum kecil. "Aku selalu suka suara hujan," katanya pelan. Bukan pada Rega, mungkin hanya pada dirinya sendiri. Tapi Rega tahu, kalimat itu sama persis seperti yang pernah ia dengar 5 tahun lalu, di perpisahan terakhir mereka. Saat itu juga, ia ingin mengatakan sesuatu. Tentang bagaimana ia menyesal. Tentang bagaimana setiap foto yang ia ambil selalu berujung pada wajah Raina di pikirannya. Tentang bagaimana hujan tak pernah terasa tenang tanpanya. Tapi bibirnya diam. Karena di jarak sekecil itu, Rega melihat sesuatu yang membuat semua kata tertahan. Sebuah cincin tipis di jari manis Raina. Hujan tiba-tiba terdengar lebih keras. Dan di antara suara air yang jatuh dari langit, waktu seperti berhenti sejenak. Raina menoleh, tatapannya lembut. Ia tahu Rega melihat cincin itu. Ia tahu, rahasianya sudah terbuka. Dan dengan senyum kecil yang nyaris tak terlihat, ia berkata lirih, tapi cukup untuk didengar. "Terima kasih sudah datang lagi ke kota ini." Rega menunduk, bukan karena sedih, tapi karena ia tahu, cinta memang tidak selalu butuh tempat untuk pulang. Kadang, cukup tahu bahwa yang pernah kita cintai baik-baik saja, itu sudah cukup untuk membuat hujan terasa hangat. Mereka berpisah di depan gerbang sekolah, tanpa janji, tanpa salam. Raina melangkah masuk, dan Rega berjalan menjauh, membawa kameranya, membawa kenangan yang kembali hidup. Di jalan sempit yang basah, ia berhenti sebentar, menengadah pada langit yang abu-abu. Rinai hujan jatuh di wajahnya, dan entah kenapa, ia tersenyum. Mungkin karena hari ini, hujan memberinya kesempatan terakhir untuk melihat seseorang yang dulu ia cintai, bukan untuk dimiliki, tapi untuk diingat. Dan di dalam ingatan itu, Raina akan selalu berdiri di tengah hujan, tersenyum, menawarinya payung. Seolah waktu tak pernah bergeser. Kadang, kenangan tidak butuh akhir bahagia.
Ia hanya butuh ruang kecil di hati, untuk kita kunjungi sekali-sekali. Seperti sore ini, di kota kecil yang diam, saat hujan turun, dan Rega kembali mengangkat kameranya, menatap bayangan samar seorang perempuan yang pernah menahan hujan bersamanya. Hujan punya cara aneh untuk mempertemukan kita kembali dengan masa lalu, bukan untuk mengulangnya, tapi untuk mengingat bahwa kita pernah bahagia, meski sebentar. Dan kadang, itu sudah cukup.